pagi, Bu. Pagi, Suster. Ya, Bu, di sini saya perawat Dwi yang berjaga pada pagi hari ini. Ibu dengan Ibu siapa, Bu, namanya? Saya pinjam tangannya dulu, Bu, ya. Ibu Pita, Suster. Ya, tanggal lahirnya, Bu. 1 Januari 97. Ya, benar ya, Bu, ya. Ibu bagaimana, Bu, keadaannya hari ini? Masih batuk-batuk. Masih batuk-batuk ya. Dan dalamnya susah. Di sini saya akan melakukan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret atau dahak yang ada pada Ibu ya, dan juga untuk melancarkan jalan nafas Ibu. Bagaimana Ibu? Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Suster. Ya, saya rapikan alatnya dulu ya. Ya, Suster. Ya, Ibu boleh berdiri Bu. Bentar Bu. Ya. Ya. Bagaimana Ibu? Nyaman Bu? Duduk Bu. Nyaman, Suster. Saya pasang perlat dulu Bu ya. Maaf ya Bu, kita pasang handuknya dulu ya. Ya Ibu, nanti saya contohkan dulu bagaimana tindakannya. Nanti Ibu mengikuti ya. Tarik nafas, ditahan 2 detik, lalu dihembuskan melalui mulut. Ya, bisa Bu? Ya, nanti itu diulangi 3 kali ya Bu ya. Dan yang ketiga itu jangan dihembuskan terlebih dahulu, ditahan dulu. Setelah ditahan nanti dibatukkan ya Bu ya. Ya, sudah mengerti Bu? Sudah, Suster. Nah, sekarang minum air hangat dulu Bu ya. Ya, Suster. Ya, dilepas aja Bu maskernya, nggak apa-apa. Ya. Sekarang Bu, tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukkan Bu. Ya, bagus ya Bu ya. Rapikan dulu ya Bu ya. Ya Ibu boleh Bu, terus lagi Bu. Iya. Ya baik ya Bu ya, Ibu tadi sudah melakukan tindakan batuk efektif dengan benar. Nanti kalau misalnya Ibunya pengen batuk lagi bisa Bu ya, begitu ya Bu ya dilakukan. Tarik nafas, lalu dihembuskan, dihentakan untuk mengeluarkan sekret. Baik Ibu, bagaimana Ibu sekarang perasaannya Ibu? Udah sedikit lega, Suster. Ya sedikit lega ya, tadi sekretnya juga sudah keluar. Ya. Terima kasih Bu, di sini saya pamit undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Suster. Ya, sama-sama.